Cześć, witam Was serdecznie w Pozytywnej Kuchni i zapraszam dzisiaj do upieczenia kolejnego chleba, a tym razem będzie to chleb tostowy przygotowany na bazie drożdży i maślanki. Ja mu troszeczkę mocniej zrumieniłam skórkę, dlatego że oprócz tego, że ten chleb posmarowałam go przed pieczeniem stopionym masłem, to jeszcze wstawiłam na cały czas pieczenia kokilkę żaroodporną z wodą, żeby ulatniała się z tej wody podczas pieczenia para. Można, jeśli chcecie mieć ten chleb przypieczony troszeczkę mniej, tak na przykład na taki jasno-złoty kolor. Można tą kokilkę pominąć, nie wstawiać jej wcale, a po prostu chleb na ostatnie 10 minut pieczenia spryskać delikatnie wodą, albo właśnie taką kokilkę wstawić na te ostatnie 10 minut, żeby w piekarniku utworzyła się para. Myślę, że obydwie wersje, i z mocniej, i ze słabiej przypieczoną skórką, są fantastyczne. To jest bardzo smaczny chleb, baza do przygotowania tostów francuskich, zarówno na słodko, jak i na wytrawnie. Tosty francuskie z takiego chleba przygotowane, umoczonego w rozkłóconym jajku z odrobiną soli albo z odrobiną cukru i na przykład cynamonu, będą smakować fantastycznie. Zobaczmy, jak chleb się przygotowuje. Zapraszam Was też do odwiedzin na pozytywnakuchnia.pl, gdzie znajdziecie więcej przepisów i na domowe pieczywo, i na różne smaczne dania oraz desery. Dzięki Wam serdecznie za uwagę. Przygotowanie tostowego, maślanego, a właściwie maślankowego chleba. Zacznę od wymieszania wszystkich składników na ciasto. To wcale nie jest trudna receptura. Ja już tutaj mam przesianą mąkę chlebową, wymieszaną z drożdżami instant. Według przepisu na opakowaniu, bo różnie może w przypadku drożdży być, a również oczywiście można przygotować rozczyn z kilku łyżek maślanki podgrzanej, wymieszanej z rozkruszonymi świeżymi drożdżami i z miodem. Ale w ten sposób, w który ja to przygotowuję, to dopiero teraz tak naprawdę trzeba dodać wszystkie składniki. Widzę, że nie mam łyżeczki, to na szybko wyjmę z szuflady. 1 łyżeczka miodu. Muszę sobie pomóc palcem. Do tego 1 łyżka miękkiego masła, ale nie jest to masło stopione, tylko po prostu masło, które już troszeczkę odpoczęło. 1 łyżeczka płaska soli i do tego maślanka. Ja mam szklankę maślanki, oczywiście różnie to może być w przypadku różnej mąki, także najlepiej jest najpierw dać tej maślanki połowę, tak do 3/4 i wymieszać, sprawdzić, jaka będzie konsystencja ciasta, a ciasto trzeba ugniatać ręcznie przez 10 minut. Można też alternatywnie wyrabiać je mikserem z końcówkami, świderkami. Ważne, żeby rzeczywiście te 10 minut było wyrabiane i ostrożnie, żeby oczywiście też nie przepalić silniczka miksera. Ciasto po 10 minutach wyrabiania powinno już odrywać się od ręki, powinno mieć taką przyjemną strukturę, która jest gładka po wierzchu, nie klei się. I tak przygotowane ciasto trzeba po prostu teraz przykryć ściereczką, odstawić je w ciepłe miejsce, ale nie w miejsce gorące. Miejsce bez przeciągów to może być piekarnik nagrzany do 40 stopni Celsjusza i wtedy takie ciasto będzie wyrastało, podwoi swoją objętość przez około pół godziny, ale klasycznie poza piekarnikiem, gdzieś w jakimś miejscu ciepłym, może wyrastać nawet przez 1 godzinę. Także teraz trzeba poczekać. Ciasto jest już wyrośnięte, w takim razie można je przełożyć na stolnicę czy na deskę. Ono powinno było podwoić swoją objętość. Jeśli troszeczkę zwilgotniało, to można posypać tutaj mąką. No, ja tego nie będę robić, bo ono z wierzchu akurat jest suche. I to, co trzeba zrobić teraz, to jest takie przyciśnięcie tego ciasta delikatnie, żeby je odgazować. Kiedy ono już będzie odgazowane, to trzeba je przykryć folią aluminiową i dać mu jeszcze, nie aluminiową, zwykłą folią, do żywności oczywiście. Przykryć tak dosyć ciasno i dać mu jeszcze odpocząć przez 15 minut. I teraz, kiedy ciasto już odpoczęło sobie przez 15 minut, trzeba uformować z niego bochenek. I ten bochenek trzeba przełożyć do keksówki, która jest odporna na temperaturę, w której będzie pieczony ten chleb. Do keksówki, która jest, jeśli nie jest to taka silikonowa jak moja, to która jest wysmarowana tłuszczem, oliwą.
I ciasto powinno jeszcze przez około 1 godzinę, oczywiście w ciepłym miejscu, bez przeciągów, przykryte ściereczką, powinno znowu wyrastać i myślę, że tak po około właśnie godzinie ono znów podwoi swoją objętość i wtedy będzie już je można piec. I teraz, kiedy chleb już podwoił, ciasto na chleb już podwoiło swoją objętość, trzeba nakłuć je w 3 miejscach drewnianym patyczkiem, tak symetrycznie mniej więcej. I można wstawić do pieczenia w piekarniku nagrzanym w trybie góra-dół do 190 stopni Celsjusza albo z termoobiegiem do 170.